qayllanpi kashanchis. Hinaspa kunanpas qanman rimariykusaq chikan yachachikuykunata, pero sunquykiman kalaqta sichus qam atencionta prestayunki hinaspa sunqumanta kayta hapikuyta munanki hinaptinqa allinmi kanqa, allinpaqpunimá kayqa qhispirinqa. Una mañana me sorprendió. Kaypimá, a ver kay yachachikuy castellano rimaypi kasqa chaymanta runa simiman tikraykamusaq. Kaypi nin, No digas cuando tenga tiempo libre estudiaré, porque tal vez nunca tengas tiempo libre. Ama niychu libre tiempoyuq kaftiymi, kaspaymi noqa estudiasaq. Tiempo libreyuqqa manam hayk'aqpas kawaqchu, nispa nirqa Hillel. Kay yachachikuymi huk maestro yachachiq Bibliamanta, Jesucristoq tiempon antesmanta yachachiqmantaraq kay yuyaymanay qillqasqa kan hinaspa conservasqa kunan tiempokama. Kay yachachikuytam Hillel nisqaman sutinchanku, paysi kayta rimanman kara. Amayá niychu, libre tiempoy kaptinmi estudiaykusaq, manam hayk'aqpas tiempo libreykiqa kanqachu, nispa Hillel rimarirqa kaykunata. Imaynanpi noqapas kayta hapiyuspa qanman riqsiykachimuyki. Wawqey panay, arí, sapa runa ocupasqapuni tukuy imapipas kanchis. Kay punchay illarimuqtinmantapacha, achikyamusqanmantapacha, huk punchayman qhispiyusqanchismanta tutapaykama runaqa imatapas ruwashanpuni. Ocupasqapuni kashan yuyaynin, uman, mana allin ruwaqpa, allin ruwaq runapa, llapallan runa ocupasqa kanchis. Wakin qhawasqanman hinaqa menos, wakin qhawasqanmanqa más astawan ocupasqa. Pero imaynatan kaypi noqanchis runa Diosman asuykunapaq astawan wiñarisuwanchis? Imaynatan noqanchis kallpanchakusuwanchis hinaspa chuya qillqapi wiñarisuwanchis? Runamasiy, noqanchismi intencionalmente huk tiempota separananchis kamaqninchismanta noqanchis yuyaymanarинanchispaq. Kamaqninchismanta noqanchis tantiananchispaq. Kamachikuyninkunata yuyaymanarinapaq, yuyarinapaq, hinaspa yachanapaqpas, yachaykachikunapaqpas. Uyariy chayta. Noqanchismi intencionalmente sunqumanta. Manachu qampas mikhunaykitapas mikhuyta ruwanaykipuni? Mana chayqa riki mana avanzawaqchu, kawsawaqchu, kallpayuqpas kawaqchu. Ansayman rikchakuq hinam noqanchispas. Tiempota tiempochakunanchispuni chuya qillqapi yuyaymanarinapaq. Huk punchaypi, maypi chaypi kasqaykipi, tiempoykiman hina, horario llankakuynikiman hina qam separanayki huk tiempota imapaq? Diospa qayllanpi qam Diospa chuya qillqanta qhawayunaykipaq. Mana facilchu, noqa qhawani. Hinaptin runa masinchiskunaqa siempre ocupasqa kashan. Kay pandemia tiempopipas astawan ocupacionqa kakushanpuni. Mana tiempo rikurinñachu. Imarayku? Ocupasqa kashani, llankashani, o imatapas ruwashani. Allinmi llankayninchis, imapas ruwayninchis, pero ordenpim prioridadta churana. Necesitanchispunim mikhuy llankayninchis kananpuni mikhunanchispaq. Ima kapuqniyuq kayta munaspapas, pero astawan ya yuyaymanariykusunchis. Manam descuidananchischu Diospa kaqnintaqa. Chaymi kunan noqa qanman waqyarimuyki hinaspa niykamuyki, Amayá qampas qunqarunkichu kamaqninchismantaqa. Qamqa ninki, Kay raykum noqa mana yuyaymanayta atinichu kamaqninchispa munakuyninpi nispa. Nispapas qamqa yuyaymanarinki, pimanpas tumpashanki. A ver, ama yachayna tumpaq runachu kay, razonniyuqpas kawaq, pero qanmi tiempota organizanki, qanmi qhawaykunki imaman tiempota quykuyta. Qhawaykukuy ma hayka tiempota waykuyman, yanuyman dedicakunki, hayka tiempota wawaykikunaman dedicakunki, hayka tiempotaq llankayman dedicakunki, hayka tiempotaq puñuyman dedicakunki, hayka tiempotaq samayman dedicakunki, hayka tiempotaq wawqiy, panay, chuya qillqapi yuyaymanayuyta invertinki. Qam yachakushanki, hinaspan noqa niykamuyki, amayá suyayraqchu kay llankayta tukuruspay seguramente noqaqa chuya qillqapi yuyaymanasaq. Yachaykachiwanqaku chuya qillqamanta kayta wasaparachiptiy nispa. Tapuyusqayki qam, chay tantiyayniyki hayka watañam kashan, chiqaqtapuni qespirunchu? Manam, sí o no? Imarayku? Prioridadniyki sunquyki segundo lugar o kimsa kaq tawa pichqa lugarmanpas churashan Diospa kaqninkunata chayrayku. Chaymi noqa qanman niykamuyki kay illarimuypi, Amayá chaynaqa kachunchu, aswanqa punta kaqta, yuyayninchispi kachun kamaqninchis, paypa munakuynin. Pero amayá religioso rina runa hinachu maskanki, maskasun Diosninchistaqa. Aswanqa kay allpa pachapi chakinchista puriq runa yachayniyuq hinayá tantiyuwan. Kamachikuyninqa riki Diosninchispaqqa, kamaqninchispaqqa kay allpa pachapi kawsananchispaq guía, orientacionmi rikiqa. Sasachakuykunata imayna chaymanta lluqsinapaq, imayna chaykunata vencenapaq, imaynata runakunata yanapanapaq, imaynata noqanchis warmi qhari kawsanapaq, wawa churikunata uywanapaq, imaynata kay llaqtanchispi kawsanamanta, Chay yachachikuykuna ma kashan chuya qelqapiqa riki, kay pachapi orientación kawsananchispaq, manamá riki wañuypa qhepanman kawsarunapaqchu, manam riki chaypiqa funcionanñachu kamachikuykunaqa, imapaqñataq kamachikuykunatari necesitasunchis wañuruspañari, kunanmi kawsayninchis tiempopi kay yachachikuykuna valen. Chaymi runamasiy niykamuyki. Tiempoqa ocupasqapunim kanqa, runapas ocupanqapunim yuyayninwan tantiyayninwan imatapas. Sayna kashaptin, noqanchis tiempota urquykunanchis llapallan ima ruwayninchismanta. Purikuq risqaykipipas samaykuwaq. Llankakusqayki wasipipas huk rato sapaqchaykukuy hinaspa chaypi yuyaymanariy. Puri llankaynikipipas kanki hinataq tukuruspayki sumaqta huk rato chaypi yuyaymanariy. Yuyaymanariy. Kamaqninchispi, munakuyninpi, imayna qam kashanki paypa qayllanpi, chaykunata qhawakunanchispunim. Wawqiy panay, amayá niychu, libre tiempoy kaptinmi noqa chuya qelqata estudiasaq nispaqa. Chay libre tiempoyuqqa mam hayk'aqpas chayamuyta atinqachu kawsayniykimanqa. Aswan noqanchis niykusunchis separasaqpuni. Kaynampata noqa yachasqa. Mana leyta yachanichu ninkipas hinaptinqa, a ver, kashanmi oportunidad uyariykunaykipaq, yachaykachiway ninaykipaqpas. Llapa yachachikuykuna uyarisqaykitapas yuyay yuyaymanarinaykipaq chaypi hinaspa yuyariykunaykipaqpas chaymanta Diospa palabranta sunquykipi kawsarichinaykipaq. Chayma Salmos 119 hatun taqaynin 18 uchuy taqayninpi nin, Ñawiyta kichaykuway. Hinaptinmi chuya qelqa sumaq munakuynikita qhawaykusaq, nispa nin. Chaynantayá, chaynatayá niykusunchis noqanchis, qanpas noqapas wawqey, kamaqninchisman asuykuspa niykusunchis, Ñawiyta kichariykuway. Ñawiyta kichariykuway. Chuya qelqayki munay kasqanta noqa qhawaykunaypaq. Wawqey panay, hay veces noqanchis huchakunapi huchapakuspa, qillapas qillakuywan apirachikuspa noqanchis kamaqninchismanta mana allintachu yuyaymanashanki quizás. Imayna sunquyki kashan hinaptin qhawaykukuyá hinaspa niykuy, Taytallay, kamaqllay, hunanchaqllay, ñawiyta kichayuway. Quizás qamqa kallpanchakunkipas pero mana chuya qelqata entendeypaq hinachu kanki. Ñishu pesao mikhuna hina cuerpoykipaq kan, hinaptin qhawaykukunayki imarayku nispa. Chaymi kaypi ninayki ñawiyta kichayuway. Hay veces qhawashanki, uyarishanki mana entiendenkichu yachachikuykunata. Chaymi ninayki ñawiyta kichaykuway, yuyayniyta k'anchaykamuway yuyayniyman nispaykipas. Chayna kaptinmi noqa ancha ancha munakuy chuya qelqayki kasqanta qhawaykusaq. Hinaspam sunqumanta kasukusaq nispa niykusunchis. Runamasiykuna, kayna clase runayá kasunchis, amayá descuidakusunchu, wawqey panay, riqsinakunchis, hinaspa kaynanpata kallpanchaykanakunchis. Kamaqninchis munakuyninman hinayá kawsarisunchis. Amañayá pimanpas ocupasqam kani nispallachu nisunchis, aswanqa separaykusunchis, sapaqchaykusunchis huk tiempo especialta noqanchis kamaqninchispa qayllanman asuykunapaq, paywan rimariykunapaq, hinaspa sunqunchis imayna kasqanta willariykunapaq, imayna sasachikay sasachakuykunapi kasqanchista riqsiykachinapaq. Ima mañakuypas kan sunqunchispaq hinaptin mañakuykunanchispaq, hinaspapas wawqiy panay kamaqninchis munakuyninta noqanchis riqsiyunanchispaq, kawsayninchista qhawaykukunanchispaq allinchu manachu allintachu kawsashanchis chayta qhawaykukuspa noqanchis kawsayninchista enderezanapaq. Hinaspa Diospa qayllanman haykuyuspa chishaqlla punchawpas Diospa qayllanpi kasqanchista musyakunanchispaq. Mayman rinki, chaypi kashanki Diospa qayllanpi. Kutiramunki, Diospa qayllanpi kashanchis. Manamá maymanpas rispapas kamaqninchispa qayllanmantaqa karunchakusuwanchu. Chayta yuyariy sunquykipi hapikuy hinaspa ama karunchakuychu kamaqninchismanta. Khaynanpata kunan qanman kallpanchaykamuyki. Kay pacha anaq pacha kamaqninchisyá yanapaykuwasunchis. Noqanchispas partenchista churaykusunchis, hinaspa kuskancharikusunchis Diosninchiswan, Diospa munakuyninta riqsiykunanchispaq, hinaspa k'ancharinanchispaq maypi kasqanchispi. Wasinchismanta pacha qallaykuspa ayllunchiskama kay llaqtanchispi kaynanpata kanchariykusunchis an kaynanpata kamaqninchiswan kuskan chayukuspa.